mis maitsega siis nii-öelda putukas võiks olla ? Putukas on sellise natukese nagu pähklise röstise maitsega , kuna see protseduur on selline , et ta röstitakse ära , et siis jääb niisugune nagu mõnus , natuke nagu sihvka moodi . aga väga tugevat maitset ei ole , et see võimaldabki teda päris paljudes erinevates toiduainetes kasutada . proovime siis järele ka nii-öelda siis putukas tehtud , mis asi see on üldse siin ? See on supertoidu batoon ja kilgiga , nimi on Bug Challenge . Omapärane maitse . vürtsikas õun . natukene porgandit . ja midagi veel . putukas nimelt . tavaline kodukilk on eksperdite sõnul supertoit . Neist saab palju proteiini , kasulikku rasva , vitamiine ja kiudaineid . lisaks sellele ei koorma nende kasvatamine keskkonda . Näiteks 1 kilogrammi kilkide kasvatamiseks kulub 1,7 kilogrammi toitu . Võrdluseks veised , kellelt sama koguse liha saamiseks peame kulutama 10 kilogrammi toitu .